Кыһын саҕаланыыта буоларын курдук Лена өрүһү паромунан туорааһыҥҥа ыарахаттар үөскүүллэр. Бүгүҥҥү күҥҥэ Дьокуускай Аллараа Бэстээх хайысхатынан үс эрэ паром сылдьар. Билигин паром толору туоллаҕына эрэ уонна таһырдьа сырдык кэмҥэ айанныыр. Уочаракка уонунан, сүүһүнэн массыына хас эмэ чаас устата турар. Дьон икки ардыгар тахсар иирсээни ардыгар полиция эрэ көмөтүнэн тохтотоллор. Паромунан туорааһын туһунан сиһилии Дьокуускай судоходнай хампаанньаҕа 31 75 35 нүөмэринэн эрийэн билсиэххэ сөп. Бүгүн кыстыкка киириигэ уонна дьиэ коммунальнай хаһаайыстыбатын эбийиэктэрин оттукка бэлэмнэрин туһунан боппуруостары Уһук Илиҥҥи федеральнай уокурукка Российскай Федерация Президенин боломуочуйалаах бэрэстэбиитэлин солбуйааччыта Андрей Мотовилов кыттыылаах селекторнай мунньахха көрдүлэр. Мотовилов кыстыкка киириигэ 4,2 миллиард үп бюджекка көрүллүбүтүттэн мантан тоҕуһун бырыһыана туттулунна. Оттугунан хааччыллыы былаан быһыытынан Саха сиригэр Приморскай кыраайга уонна Магадаҥҥа баран иһэр. Хоту таһаҕаһы тиэйии сорох Сирдэргэ бытааннык барар, оттугу тиэйиигэ ыарахан балаһыанньа бу күҥҥэ Баатаҕайга баар диэн эттэ. Былырыыҥҥы түбэлтэ хатыламматын туһугар сөптөөх үлэ ыытыллыахтаах. Алдаҥҥа эмиэ хойутааһын бэлиэтэнэр, олорор дьиэ фондатын бэлэмнээһиҥҥэ бары регионнарга сэрэтии бэрилиннэ. Маны сэргэ Новосибирскайга холчуолунай эстибитинэн прокуратура МЧС баһаарынай өттүлэриттэн бэрэбиэркэ үлэтэ ыытыллыахтааҕа ыйылынна. Быйылгыттан мелиорацияны сайыннарыыга федеральнай тус сыаллаах программа киириэҕэ. Саха сирэ бу тосхолго кыттан, сиргэ үлэлиир хаһаайыстыбалар субсидияны туһаныахтара сиһилии Екатерина Аммосова. Тыа хаһаайыстыбатын сирин-уотун тупсарыыга туһуламмыт тус сыаллаах федеральнай программа алта сылы хабан оҥоһулунна. Маныаха биһиги республикабыт субсидия икки көрүҥүн ылан, хаһаайыстыбалар ороскуоттарын ночоотторун сабыныахтара. Өскөтүн сири нүөлсүтэр, тупсарар тутууну ыытыыга, саҥардан оҥорууга уонна техническэй өттүнэн хааччыллыыга кэлэр икки сылга 18 аҥаар мөлүйүөн тыырыллыбыт буоллаҕына, дулҕанан, талаҕынан саба үүммүт сири-уоту туһаҕа таһаарыыга 9 мөлүйүөнтэн тахса суумма көрүллэн турар. Бу субсидияларга возмещение части затрат, ол аата затраты көрдөрүөхтэрин наада. Ол аата үлэлэни ыытан, техниканы атлаһан, сельхозтоваропроизводителлэр документарын барытын хомуйан биэрдэхтэринэ, Хэттон бырыһыҥҥа дылы возмещение бар. Бу консолидированный бюджет. Онтон бу атын субсидиялартан уратыта диэн бу субсидиялар проектно-сметной документациялаах буолуохтаахтар. Билиҥҥитэ техническэй өттүнэн үлэни тупсарыыга сэттэ хаһаайыстыба бырайыактаах. Ини-бии часовскойдар хортуоппуй үүннэриитинэн анаан дьарыктаналлар. Бу сайын 15 гектарга үүннэрэн, уопсайа 270 тоннаны хомуйбута. Сири кытта үлэлииргэ үөрүйэх дьон уу ыстарар системаны таба туһанан, эһиил бааһыналарын 20-25 гектарга дылы кэҥэтэр санаалаахтар. Техника иһин баар буолан эрэр, гынан баран ыарахан. Кредит ылааһына ыарахан. Аҥардас справка эккирэтээһинэ диэххэ ыарахан. Гынан баран иһин иннибитиэккэ баран иһэбит. Билигин тыа хаһаайыстыбатыгар 700 тыһыынча кэриҥэ гектардаах сир-уот баар. Ол гынан баран үгүс ходуһа, бааһына сирэ ситэ-хото туһаныллыбакка таах тураллар. Маныаха былаан быһыытынан кэлэр икки сыл иһигэр 1300 гектар сири ыраастаан, оттуур-мастыыр үүнээйи олордор сорук турар. Маны таһынан хаһаайыстыбалар техническэй өттүнэн хааччыллыыларын тупсаран, 200 гектар иэннээх сир туһаҕа тахсыаҕа. Эргэ техниканан үлэлэмиэххэ наада. Саҥа билиҥҥи энергоемкай технологияларга көһүөххэ наада, особенно эти полив өттүгэр. Мин аҕардас быйыл ити сэлээркэҕэ экономигынарым оло улаханы экономигынным. Былырыыҥҥы даһалга. Онон бар программалары толору туһанан үчүгэй урожай ылыаххына анаабыт. Сүүрбэччэ сыл буолла сири оҥорууга хаһаайыстыбалар техническэй базаларын сайыннарыыларыгар диэн анаан-минээн үп-харчы көрүллүбэтэҕэ. Онон 2020 сылга диэри суоттаммыт федеральнай торум сири кытта үлэни кэҥэтиигэ бигэ олугу ууруоҕа. Маныаха тыа хаһаайыстыбатын министерствота киирбит бырайыактары көрөн, ырытан, сэтинньигэ сүүмэрдиэҕэ. Екатерина Осова, Иван Семенов, Саха телевидениетэ, Дьокуускай. Овцебыктар Аллараа Халыма туундаратыгар олохсуйаллар, сүбэ биэс овцебыгы Анаабар оройуонуттан аҕаллылар. Билигин туйахтаах кыллар түөрт бөлөххө хайдыһан Курдигина Кириэстээх резерват сиринэн сылдьаллар, овцебыктары спутник нөҥүө кэтииллэр. Анаабыр улууһугар кыыллары балаҕан ыйыгар уонна алтынньыга тутан хаайбыттар, онон мантан салгыы туундара олохсуйуутун үрэтиэхтэрэ. Бүгүн дьиэ кэргэн политикатыгар уонна ыччат дьыалаларыгар министерство коллегиятыгар тоҕус ый түмүгүнэн ыытыллыбыт үлэни дьүүллэстилэр. Быйылгы сылга ыччакка аналлаах былааннаах үлэ элбэх тэрээһин ыытылынна. Ол иһигэр министр дьылыбай оонньуу Саха силигиэр, Уһук Илин регионнаах форум, Бүлүүгэ ыччат республикатааҕы ыһыаҕа, онтон да атын киэҥ хабааннаах тэрээһиннэр. Салгыы коллегияҕа кэлэр сыл ыччат ыһыаҕын хайа улууска тиэрэр туһунан ырыттылар. Ыччат биир улахан түмсүүтүн ыытыыга Сунтаар, Амма уонна Томпо улуустара сайаапкаларын киллэрэн бырайыактарын көмүскээтилэр. Ырытыы Ырытыы-дьүүллэһии түмүгүнэн ыччат ыһыаҕа аны сайын Томпо улууһугар ыытыллар буолла. Сахабыт норуотун культурата холобура кэлэр кэнэски ыччаппытыгар холобура культурабытын, күрэхтэһиилэрбитин тириэрдэрбит хаалларарбыт уонна бар буолуутун тугу мероприятиета буолар патриотическое воспитание норуоттар икки ардыларыгар доҕордоһуу олор бу вопрос сүрдээх сытыытык турар билиҥҥи кэмҥэ олор биһиэхэ бу ыччатыгар сахалар эрэ буолбатах манна омуктар бары кытталлар ыччат сомоҕолуута буолар. Үгүс ыал олоҕун оҥосторго туһалаах ийэ хапытаал 2007 сыллаахтан бэриллэр. Туһааннаах программа уон сылга суоттанан оҥоһуллан 2016 сыллаахха түмүктэниэхтээх. Ол гынан баран ийэ хапытаалын болдьоҕун өссө уһатар туһунан үгүс кэпсэтии, дьүүллэһии барар. Түөрт ыйдаах сайын күн-түүн туһата эбиллэн иһэр, күлэн мичилийэр дьонун кытта кэпсэппитэ буолар. Онон ийэлээх аҕатын уонна убайын сүрэхтэрин манньытар. Шепелевтэр күлэ былаастаан кырачааннарын ыал саамай баай киһитэ дииллэр. Онтон түөс үстэн тахса тыһыынчалааҕын Сайаан хантан билиэҕэй? Арай кэлин киэҥ-куоҥ саҥа таас дьиэҕэ сүүрэкэлээтэҕинэ, ийэ капитала диэн туһунан истиэҕэ. Киэҥ сиргэ куоракка иһин биир барарбыт буолуо, оннуттан ипотеканан дьиэ ыларга угуохпутун баҕарабыт. Үгүс ыал олоҕун уйгутун тупсарынарыгар тирэх буолбут анал программа 2007 сыллаахтан олоххо киирэр. Бу кэм иһигэр дойду үрдүн 5,5 мөлүйүөн ыал ийэ капиталын ылбыт. Оттон Саха сиригэр 53 963 сертификат бэриллибит буоллаҕына, итинтэн 25 тыһыынчаттан тахсатын ыаллар хайыы-үйэ туһаммыттар. Бу материнскай капитал суммата бар буоллаҕына, киниэхэ сыал бар буолар да. Холобура, бу 429 тыһыынчалаахпын материнский капитал тугунан тутуохпун сөбүй? Ону направлениелар бааллар да, на бу дьиэ туттааһыныгар, дьиэ атлааһыныгар оҕо үөрэҕин төлөбүргэ уонна накопительная часть. А так киниэхэ бу материнскай капиталы оҕо этэллэр, ол сыаллана суох буолуо этэ Миэхэ тугум да суох, хатаан дьиэ туттубаппын диэбит. Бастаан утаа харчынан өйөбүл 205 тыһыынчаҕа тэҥнэһэр буоллаҕына, сыл ахсын эбиллэр, эһиил 5,5% улаатыа диэн сабаҕалааһын баар. Сүбэлиэхпит этэ, холобур, бэйэлэрин ааттарыгар или кэргэнин аатыгар сирдээх буоллахтарына, аҥардаан төлөһөҥҥө барыан сөп. Ийэ капиталын туһунан программа олоххо киириэҕиттэн Россия үрдүнэн демографическай балаһыанньа биллэрдик тубуста. Ол курдук быйылгы сыл аҥарыгар дойду 59 регионугар оҕо төрөөһүнэ эбиллэн, барыта 932 тыһыынча кырачаан күн сирин көрдө. Ол иһигэр Саха сиригэр 7 тыһыынчаттан тахса оҕо төрөөтө. Программа үтүө өрүттээҕэ олоххо көһүннэ эрээри, ылар илии билбэт диэн мындыр өс хоһооно мээнэҕэ буолбатаҕа чахчы. Россия экономикаҕа сайдыытын министерствота ааҕыытынан иккис оҕоломмут ыалларга анаан дойду хаһааныттан сыллата 300 миллиард солкуобай барар. Онтон сиэттэрэн ийэ капиталын түҥэтиини 2015 сылтан тохтотор туһунан боппуруос көтөҕүллэ сылдьыбыта эрээри, уон сыллаах программа ыйыллыбыт болдьоҕор түмүктэниэҕэ. 2016 сылга 31 декабрьга диэри үлэлиир. Ол аата ол 31 декабрь 2016 сылга диэри оҕо төрөөбүт буоллаҕына, иккис, үһүс уонна последующий оҕо төрөөбүт буоллаҕына, кинилэр ыла бырааптаахтар. Онтон уһатар туохтара пока билигин былааҥҥа оһох буолар. Былаан баар гынан баран сокуон оһох. Маассабай эйгэ араас көрүҥэр ийэ капиталын биэрии тохтотулларын туһунан иһитиннэрии тарҕанаатын кытта үгүс ыал сертификатын туһана охсорго тиэтэйдэ. Түөрт сыллааҕыта тэриллибит Дьокуускай куораттааҕы хамсаабат баайга-дуолга агентство нөҥүө ыйга аччаабыта биэс-алта сайаапка хайаан да киирэр. В последнее время очень много стали приходить еще с республиканским семья. Некоторые еще включают ипотеку. Тогда люди только могут, многодетные семьи, приобрести достойное жилье. Программа оҥоһуллуоҕуттан сертификат үс хайысхаҕа туһаныллыахтааҕа дьэҥкэтик ыйыллыбыта. Маныаха экономика хайдаҕыттан көрөн чопчу олохтоммут көрүҥнэринэн муҥурдаммакка, атыттары эбиэххэ диэн нэһилиэнньэ этиилээх. На лечение диэн да, на ребенка онно ыытыахтарын баҕараллар. Или же на ремонт жилья диэн ыытыахтарын баҕараллар. Пока оттон ылла иликтэр акун быһыытынан. Биллэн туран, үтүө саҕалааһын хаһан баҕарар биһирэнэр. Ол быһыытынан баҕар ийэ капиталын солбуйар атын саҥа суол тобуллуоҕа. Этэргэ дылы, күн-дьыл көрдөрөн иһиэҕэ. Екатерина Мостова, Александр Жуков, Нария Бочкарева, Петр Аргунов, Жанна Бурмистрова, Зоя Герасимова, Саха телевидениетэ, Уус Алдан, Мэҥэ Хаҥалас, Таатта, Дьокуускай. Билиҥҥи кэмҥэ чааһынай оҕо уһуйааннарын арыйан үлэлэтии ордук киин сирдэргэ үксүүр, оттон тыа сиригэр төһө да оҕо сааданан хааччыллыбатах ахсаана күннэтэ үксүү турбутун иһин төлөбүр өттүгэр төрөппүттэр уустуктары көрсөр буоланнар, чааһынай уһуйааннарга оҕо ахсаана лаппа аҕыйах буолар. Салгыы биһиги Ньурбатааҕы корреспондеммыт. Ньурба оройуонун үрдүнэн 33 оҕо уһуйаана үлэлиир. Мантан 9 оҕону сайыннарар киин буолар. Билиҥҥи туругунан барыта 1073 оҕо уһуйааҥҥа сылдьар. Оттон оҕо саадынан хааччыллыбатах 743 кырачаан хаһан тустаах уочарата кэлэрин кэтэһэр. Бу уустук балаһыанньаттан тахсыы уһуйааннар ахсааннара элбээтэҕинэ эрэ быһаарыллар кыахтаах диэн үөрэҕирии салаатын үлэһиттэрэ этэллэр. Бу сыл 210 оҕо хабыллыахтаах диэн дополнительное миэстэ, ону туох детсад тутуллуо диэн эрэммиппит туолбата, ол иһин эмиэ кратковременная группа аһылынна, астыбыт уонна эбии Ромашка детсадка дополнительнай биэһин миэстэ уонна Лесной сказкаҕа биэһин дополнительнай миэстэ арыллыахтаах диэн бу декабрь ыйга. 2012 сылаахха таһаарбыт Россия президенэ Владимир Путин уурааҕар олоҕуран, үһүттэн сэттэтигэр диэри саастаах оҕону олорор сиринэн көрөн оҕо саадынан хааччыйыыга диэн былаан ылыллыбыта. Ол эрэн бу былаан туолуута сыллата уустуктарданан иһэр. Ханна да буолбутун иһин, оҕо саадынан хааччыллыы кыһалҕата сытыытык турар. Ат. Молодец. Онтон? От. Угу. Ит. Угу. Уут. Молодец. Кырачаан Валерия Иванова түөрт саастаах. Кини Чуораанчык чааһынай оҕо саадын иитиллээччитэ. Чуораанчыгы урбаанньыт Наталья Иванова былырыын алтынньыга 200-тэн тахса тыһыынча суумалаах субсидия көмөтүнэн уонна бэйэтин баҕатынан кыаҕынан арыйбыт. Иитиллээччитин ахсаана уоҥҥа тиийэр эрээри, көтүппэккэ сылдьааччы үс-түөрт эрэ оҕо буолар. Иккис этээстэн тутуннахпына эһиил бу холобур манна икки группаны ити кухняны көһөрөн баран икки группаны аһыахпын эбитэ буолуо. Ол гынан баран эмиэ ити опять же оҕо сылдьара уустуктардаах этэ хаччы төлөһөллөрүн сибээстээн. Ону ол туоҕа буолбатаҕа буолан мин холобур кэҥэттиниэм этэ дии саныыбын. Аны саас Чуораанчыкка оскуолаҕа киириэн иннинэ саастаах оҕолору бэлэмниир кылгас кэмнээх дьарыктар саҕаланыахтара. Күннэй Антонова, Афанасий Васильев, Эдгар Николаев, Саха телевидениета, Ньурба. Бүгүҥҥү сонуммут итинник салгыы биэриини Влад Давыдов ыытар этэҥҥэ буолан көрсүөххэ диэри.